Khna panda ba, khwnai rok rajak mana swnai kisa. Bahai wngkha decoration, naithok hande. Bwsai college thangsa rogo hwnkhe tiffin rok dai rok holak sita kutung kutung. 7ta 8ta rogo watwi phaiwi joto ni phaiwi khwnai di sini ang bo phaiwi hai sini rok se khua pop pop. Ya, khwnai se kwrwi khe kok pai bila hai bwra rawi. So hello guys, welcome back to another video. Tini ni hwnkhe belai din kaham like 7ta 8ta rogo watwi phaiwi joto ni phaiwi khwnai di sini ang bo phaiwi hai sini rok se khua pop pop kwchangmani kisa nogo si si bare kuk tongha. Joto naisik tongo ano. Amarpuro thanglaimani hinwi nai tongo. Twma hwnkhe khwna chini staff ni khwna panda tongo Kailabari. Hwnkhe boni bata gift rok pailani ta. Finally bo sok phaila ha. Watwi phai tong kho ble. Watwi kwrai kho ble. Watwi se kwrai philang kho. Samaliya watwi de manjaknai kha tang. Watwi manjak le ses kwchangma rogo tongrai rwui ses nai. Haiphano thanglai khe twlwk twlwk je masak watwi kwbang phailang khe ma bathak sini khe lama o. Abhi hum tabuk chwng Amarpur phai sok phaila ang. Kaisa dogano chwng gift nailai nai tongo. Ton bai. O jaga chwng gift nailaini tabuk twma twma da rok masa. Omo flask na? Flask tei omo heater rok bo tongo. Tabuk kwchangma din ble heater rok khe chanai ble. Omo flask da twi kutung rok khe bo to twi kutung rok nungo. He de. Aswk kwtal ni bata. Ono rok masa sinai. Fridge rok roma khe to tei chao. Borok rok hano. Nda kung nai. Tanang le top le mo khisi. Top le khisi. Top. Cup bo tongo. Alu khlai hai khe chang no ta. Nastik, kai nastik. Milton, Milton, kai nastik. Aro onno design nai naki tai je rong. নাই, ওই এটার মধ্যে আছে অন্য কালার। মায়া আর কি, মায়া তাহলে pink tink হলে আরো ভালো আর কি, মায়া লাগে তো। Hai de, bwrwi rok bo rong kisa pink color rok bo hai naithokjak kuk ble. Hwnkhe omo blue si hwnkhe ba kisa tongmo hwnmani ta. Hwnkhe bwsai college thangsa rogo hwnkhe tiffin rok dai rok holak sita kutung kutung. Oro hwnkhe ble ne twi kutung. Char photla hwnkhe bwsai roi holak sita. Paile na lagi la bangkha le paile la. Tao packing ma khai sego borok packing khai phunke. Plastic sroi ke plastic. Carry bag de na. Carry bag se nalaijak liya naigra de hai kwbang. Tei alka dukan se packing ma khailai sini ko. Oro packing se khai phunke. O jaga se gift packing ma khailai sini o jaga se khai angke. Oro cake dukan o ta hi. Oro hwnkhe gift rok presentation rok rwjaknai hwnkhe belai tauta packing ni bagwi. But viewers rok je nainai rok kisa sadi. Omo gift naithok mane nai chao de chaliya de. Kaisa khe flask tongo, twi kutung rok, da cha rok kutung khe tongjaknai, tei kaisa khe hotpot, mane chajaknai tiffin rok kutung khe tongjaknai, ta tak to masing ble, hwnkhe bo hai rok kisa useful wngnai hinwi uansugwi chwng bono nalai lakha ta. Nwng le bahai jakha? Cha hwnle no? Ang bo thik wngjak lakha. Ta winter season ba. Chwng twi kutung joto nango kongreng laijak. Chwng se kongreng laijak mas kaisa kal ha. Hwnkhe bo panda wngbai pore tole. Alka state o thangnai, Kerala o thangnai hwnkhe. Mane state alka hwnkhe weather alka wngphinai. Hwnkhe bo adjust khaimaya wngnai. Haini bagwi no omo flask rok tongma nang ta. Hwnkhe condition bai thik tongma. Kaisa to paile ha, bahai wngkha decoration, naithok hande. Muko koi khani kamo. Bono muko koi khani. Rat khe khaila hwnkhe naithok nai tei kisa. Mai chajak ya, mai khuijak lang hinde. Tiffin khalai gre no swngo. Omo biryani, chicken biryani chalai ma jaga tei oro best chini favorite place, restaurant, favorite restaurant. Hwnkhe tini khe aswk biryani rok chaliya, just simple roti sabji chalai sinai. Hwnkhe pai silo ble kutung kutung roti sabji rok thokuk ble. Roti tini bagwi khe just without soup. Tei phuru ang dol masa chapyani ta bo call khai sao, paila hwnkhe call khai sao hwnwi sao. Hwnkhe nailaigrano. Soimora de thangwi mano. Tabuk khe kaisa flex dukano phai sok phaijak. Pandani invitation card khainani phaimani ta. Bose oro samai kwtal se mangnwi mangnwi ma manglai phailai hinwi borok bo khailai tongo. Bo bo khailai tongo, boni paitwi twi tabuk boni paila hwnkhe boni chengnai. Boni paikhe ani last wng sinai ta. Tei kaisa kam khaigra. Like tei share khaidi. Chwng kwtal oro samung asoklai tongo. Je joto nai tongnai no ang kaisa kobok ma hai wngo. Chini panda o joto no phai manjak baina bagwi ang joto no sajak tei kobok jago. Hambai. Thai jaga hasta. Thai wngkha Sorbong New Kasima. Hwnkhe finally tabuk wedding card print khaibai laha. Bo to kwdwkma lelangmani se khorang mihingjak pai laha. Hwnkhe tini kisa khwna panda ba khwnai rok rajak mana sinai kisa. Do. Side side o kisa sima ajanai. Bhai bangkha. Saimaliya. Khwnai se kwrwi khe kok pai bila hai. Bura rawi. Oh, tabuk khe nok thangmani bari khaila ha. Sajak tabuk khe nogo ma thanglai sinai. Hwnkhe tini bagwi aswk nang sithung. Hwnkhe je ani video nai tongnai rok jodi video kisa phano chajak kha hwnkhe like rwdi tei share bo khaidi. Hwnkhe subscribe khaijak tongkhe please subscribe khai rwdi. Nirokni chubachu belai nango ani channel grow khaina bagwi. Hambai.